ruac Kuɔth. Kä mëë wee nyuɔ̱ɔ̱rä cuɔ bɛ ji̱ tekɛ rɛydan. Kɛ ɣöö la man la duɔ̱ɔ̱r kɛ rët kɛ pɛth ɛn täämɛ. Kä mi wëë wä jäny ɛ ni̱n kuanɛ lɛ go̱o̱rä jɛ banɛ la̱t. Banɛ wä raar thi̱n kɔn diaal. Tɛkɛ ti nɛɛnɛ ja̱l kɛ kään te di pa̱nyɛ mɛnɛ yiɛkɛ rɛy Gambɛl nɔmɔ. Tɛkɛ ti puam ŋɛ thi̱n tɔ̱ mat Nuäärä kä kɛɛl kiɛ Nuäär kä kɛɛl. Youth organization mi go̱o̱r kɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö dee ŋuɛ̈tni Nuäärä diaal dee rɔ̱diɛn mat. Mëë wee nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n pa̱y lɛ go̱o̱r ɛn go̱o̱r kɛn ɣöö nɛnɛ dee ŋuɛ̈tni Nuäärä mat. Ɛ jɛn ta̱a̱ mi la däk ɛ kɔn piny kä jɛn ta̱a̱ mi ŋa̱r nɛn ɛ wecdan ŋa̱r kɔn di̱t Nuäärä. Ku la ca raan duɔ̱ɔ̱r mi thirthir. Mi ci kɔn dee mɛ man mäni cäŋ kɛl bɛ go̱o̱r bɛ la̱th lät. Kä tin go̱o̱r nɛ diɛn ɛ muɔc ni rɔ̱dan unite. Ma ta̱nɛ rɛɛnä kɛ ti thia̱a̱ thia̱a̱. Kɛ ti naŋ kɛ rɔ yɛ ciaŋ kua̱rä community ni ma canɛ kɛ kuany ci nɛy rɔ unite. Diɛn ɛ tir kɔn kulɛ mar kɛɛl kɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn wä luäk. Thilɛ mɛ diɛn ɛ create go̱lä. Mɛ tɔ̱ŋ lar kɛ ɣöö bi Nuäärä ba rɔ̱diɛn kulɛ liŋ ɛ bikɛ ja̱l kɛɛl. Mɛ gɛɛr ta̱a̱ min te dhɔran in diɛn ɛ wi̱c an kulɛ riɛt thi̱n kööm mɛ canɛ mat kɔn diaal canɛ tir kɔn lath gui̱th kɛl. Kä community ni kɔn ta̱nɛ ɣɛ party ni ti canɛ ti la wanɛ thi̱n banɛ tir kɔn wä lim. Ɛ jɛn bi kɔn no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱rɔ. Kä duundan in te nhiamdan in mɔ kɛl. Ɛ jɛn in tɔ̱ŋ den ɛ moc ni jɛ support kööp bɛ kulɛ win bɛ kulɛ ben nhial. Mɛ yɛ ta̱a̱ min tɛkɛ party nan te thi̱n in täämɛ min go̱o̱r ɣöö den rɔ ruɔl thi̱n kɔn diaal. A jɛn nhökdan in dee kɔn nhɔk thilɛ dɔ̱diɛn mi dee ni nyɔk a thok raar go̱lä mi go̱o̱r nɛ dee rɛ jak kä duundan. Mi bi Nuäärä kulɛ nyɔk kɛ mat. A jɛn ni ki̱th kɔn nɔmɔ ɛ ɣöö la thia̱m nɛ duɔ̱ɔ̱r wanɔ mi wä wä jäny banɛ pal thi̱n banɛ rɔ wä nyɔk muɔ̱c yuɔr wanɔ mi wä wä jäny banɛ pal thi̱n. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ canɛ te ni kɛ. Canɛ te ni kɛ kam party ti canɛ puɔm rɛy Nuäärä te di pa̱nyɛ kä thuk duël te diaal tɔ kiɛ party te diaal te rɛy jɛ nuɔɔp tɔ thilɛ gua̱a̱th thil kɔn ram thi̱n kɔn in cual Nuäärä. Ni tin diɛn go̱o̱r rɛy rɛy anɛ ma ta̱nɛ rɛy kɛ tin dee kɔn no̱o̱ŋ nhök a jɛn ɣöö dee nɛy tɔ dee kuäär community kä diɛn dee yɛ kuany ɛ kɛn dee kɛ wä nyuur thi̱n thok duëëliɛn. Dee kɛ tekɛ party ni la lär kɛ kɛn kööp ba ter kiɛ rol ba gaat kɔn in cuc ba kɛ wä luäk a jɛn la dan kɔn in ta̱nɛ rɛy anɛ nɔmɔ. Cɛ te nɛy ti go̱o̱r kɛ dee nɛ kɛ ruɔl gua̱th nɛ ti te nɛ kɔn thi̱n yɛ ta̱a̱ min tekɛ gat duel. Ta̱a̱ min tekɛ ci ga̱a̱c gat luaak. Ram ɔ kɛl ɔ kɔn nɛy tin kɔn thiääk nɛ kɛ Junub Sudan ɛn wanɛ. Yɛ kɛ yɛn ji̱ ro̱l buny. Derɛ nɛ kɔn rol kɛ ɣöö derɛ nɛy te thi̱n dɔ derɛ kɛ ka̱m duut. Mi nhɔk ɛ ɣöö bɛ lät kɛɛl kɛ kumɛ ɣaac ɣöö wun te thi̱n kiɛ dee nɛ kɛ rol bä dee nɛ kɛ ka̱m kumɛ ɣaac ɣöö mi tekɛ ŋuɛ̈tni ti ya̱r unite ti go̱o̱rkɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö ba riɛk Nuäärä ɛ ba woc. Piɛn tuɔɔk tuɔɔk tin kɔn ɛ la̱thni ni kärɛcdan kiɛth kɛ ni kɔn piny ɛ kɛn ya kɔn mi mär ruɔl mäni dɔ̱ŋ. Kömi wa̱r raan wä jiɔɔn nɔmɔ la̱t di mɔ thilɛ luɔt. Bɛ ŋɛ̈ɛ̈ny bɛ wee ca duundä min ca organization dee ca lo̱k. Ti̱ti̱ go̱o̱rä jiɛn wä mi banɛ te nhök kɔn nɛy tin kɔn in ta̱nɛ rɛɛnɛ luɔc nɛn kä ciaŋ ëëdan ëë ca joc ni kɔn raar kɛ 2013 rɛy dhɔaaran. Mɛ ti rɛɛk ti kä Bor Sudan ti kä Khartoum ti kä wanidiɛn ɛn wanɔ yɛn nɛy tɔ̱ mi la wä luɔ̱th gua̱a̱r ni ɣöö bia rɔ̱dun kueny kuäär kɛl mɛ bi ɛ käp mɛ mɛ kuäär Nuäär community. Mi bia ruac kɛ ji̱ dhɔaarun ɛn wanɔ mi tɛkɛ duel Kuɔth bia party ni la lɛl ɛ bia yiɛt kun rol kɛ ɣöö bia nɛɛkun wä luäth thun ɛ duɔ̱pni. Ɛ jɛn la̱r la la̱r kɛ nɛy ti da̱k. Cɛ tekɛ ŋuɛ̈ni ti go̱o̱r kɛ ɣöö ba riɛk dhɔaaran ba wä thɔl ɛ kɛn banɛ gaat kɔn jiök wanɛ nɔmɔ te dhɔaaran ɛ wanɛ lɛ. A kɛn ni tin go̱o̱r kɛ ti dee la̱r ɛ nɛy ti ci dhɔriɛn da̱k ti te göölä ti te wi̱i̱nä ti gööl. Thilɛ ti kɔ̱kiɛn bia wä create rɛydun ti go̱o̱r ɛn ɣöö bia lɛth lät go̱o̱r ɣöö dee ɣöö tɛm nɛmɛ ta̱a̱ ɣöö Nuäär kɛl mi go̱o̱r kɛ ɣöö bakɔ mat kɛ ɣöö bakɔ mɛnɛ lɛl ɛnɛ te kä Gambɛlɛ kiɛ te rul buny kiɛ te kä Khartoum kiɛ Egypt. Tɔ̱tɔ̱ cä kɛ go̱o̱r kɛ tɔ̱ ruɔl ɛn wanɛ tɔ̱tɔ̱. Rulä dan kɛ rɔ̱dan ɛn ɣöö bia rɔ mat yɛn ciɛ nyaŋ ŋuuk tɔ̱ bia rɔ kueny kuäär. Bɛ te ɣɛ per yɛ dhiɔ̱ŋ di la la̱t rɛ bia yiɛt kun lim bia riɛkdun mɛ bia yɛ go̱r bia yɛ luäŋ ɛ wanɔ. Mɛ cia kum mat ɛn wanɔ cia te kuäär community mɛ wiaa yiɛt kun wä lim wɛ te ram go̱r naŋ duel wal bia yɛ naŋ duel wal. Tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti go̱r kɛ ɣöö bi wä ti go̱r kɛ wä ko̱r kiɛ go̱r kɛ ɣöö ba riɛk dhɔaaran wä lɛl bia kä luäŋ kɛ ko̱r bia yiɛt kun rol bia ko̱r bi wä gueth in go̱r kɛ kɛn. Tëëkɛ gaat ti i̱ thil duel gɔ̱rä. Ti go̱o̱r kɛ yio̱w kä Nuer community bia ter go̱o̱r rol bia gaat te go̱o̱r ɛ wä duel gɔ̱r rɔ bia naŋ duel gɔ̱r rɔ. Tɛkɛ thɔlɔ mi ben kä kɔn kä nɛ kɔn te piny ɛn ɣöö go̱o̱r kɛ nɛy ti dee bä ŋiɛc kɛ gëër ti dee däbamni ti dee kä gɛr banɛ nɛ kɔn unite kɛ ɣöö kɛn bikɛ wä ba rɔ̱ ŋiɛc kɛ gëër ria̱thni tɔ di̱t tɔ kɛ ɣöö ba riɛk dhɔaaran ba woc. Thilɛ ti kɔ̱kiɛn i̱ guɛc rɛydan ti dee nɛ go̱o̱r banɛ lär go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ Nuäär ɛ kɛl ɛ kɛl pɛl ɛn. Jiäkä kä yɛn leader tin kɔn la nɛɛn a jalɛ tha̱a̱ŋ raaŋ nɛ wec ɛn wanɛ tɛ ti puamɛ tɔ̱ nyin kɔ ti balɛ tɔ̱ tɔ ca riɛkdan bi mɛ wuɔ̱c kɔn gat thuɔɔk duël Nuäärä. Bi riɛkdan te ni thi̱n ko̱ jakä ni kɔn kä kiɛth kɔn piny. Ram a yɛ wec a duun ni lo̱k. Ti nhɔk rɛy Nuäärä kɛn ti ca puɔm ti thɔl kɛ yio̱w yɛ ta̱a̱ mi tɛ thar jiath liey ta̱a̱ mi tɛ mat mä Nuäärä diaal ta̱a̱ mi tɛ kɛ dhɔr ni ca cɔl ɛ di̱t kɛ ti diaal ɛ kɔn in thɔl kɛ yio̱w ti luakä gaat ɛ kɛn ti nhɔk ɛ ɣöö bia cuɔ̱ŋ in wanɔ. Bia rɔ̱dun lim bia yio̱wkun thol bia kɛ naŋ rɛy gan kɔn in cuc ti. Thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ nyɔak kɛ muɔ̱c kɛ riet rɛy Nuäärä mɛ bä nyɔk kɛ liɛŋ. Mɛ go̱o̱rä ba la̱th lät thilɛ. Nɔmɔ dee lueek rɛ yɛ ɣöö nɛɛnɛ yɛn te ti pa̱nyɛ te nɛ ci ya nyuur group ni tɔ nyuur group ni tɔ nyuur bi wee kɔn ɛ go̱o̱rä ɣöö ba rɔ muɔ̱c mɛ ya cɔl organization mɛ te wee Nuäärä kɛl. Organization dan ɛ jɛn ɣöö ban rɔ unite kɛ ɣöö ban riɛk in te rɛy dhɔaaran banɛ wä woc. Ɛ jɛn ɛnɔ pagat thil kɔn dɔ̱diɛn mɛ nyɔanɛ kɛ ret. Nɔmɔ ɛ käth kɛl mɛ dee lueek ni yɛ kɛ nhiam. Min dɔ̱diɛn in ba thi̱n mi ci dee tuɔɔk kɛ 2013. Nuäärä ga̱a̱c kɛ rɔ̱diɛn gua̱thni tin tekɛ thi̱n. Ŋot ɛmɛ la but raan ɛ cɛ ɣän nhɔk ɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ca ɣän Nuäär kä gääc ci rɔɔdu ɛn ɣöö ji̱ Nuäär. Ci riɛc tin kɔn dee la̱t ɛ Nuäärä ɛ ɣöö dee ji̱ jiääk kɛn ci rɔɔdu kuɛn thi̱n kuɛn rɔ raar. Kä la̱t i̱ jɛ kɛ thok go̱o̱r ruac ci thok ruac kɛ ŋämɛ ɛ ɣän Nuäär. Kɛl in tɛth kɛ lɔcdɛ ɛ ɣöö yɛ ca ɛ ɣän Nuäär. Ala ɣöö gɔaa nɛ la̱tdɛ kä tin kɔn in jiäk kɛ rɛy Nuäärä ciɛ go̱o̱r bi waŋdu la̱th thi̱n. Cɛ yi ku ca la Nuäär thiec rɔɔdu ɛn ɣöö kɛ Nuäärä mi cɛ yi ku ca la Nuäär ɛ leŋ bi lär kä käm. Kä leŋ mi go̱r tëk Nuäärä jɛ ɛn ɣöö banɛ a ciip kiɛ banɛ la̱t mi bi gaat kɔn bɛ kɛ jakä woyɛ kɛ rɛy rik kä mi tekɛ thi̱n kɛ Salva Kiir Mayardit. Kä mi tekɛ riɛk mi a la̱t mi kɛɛk Nuäär yɛ. Ɛ lur ruac nɛy ni kɔn nakä na kɛ Nuäärä. Ɛ pa̱r kulä nɛy ni nakä na kɛ Nuäärä kɛ gaat Nuäärä ti ŋa̱cnɛ kua̱nykiɛn mi la̱r kɛ jɛ kɛ thoŋ mi wä liɛŋ kɛ jur ti kɔ̱kiɛn ni kɔn. Ɛn ɣöö la wä lɛl na nath ji̱ Nuäärä mɔ ti wanɛ mɔ bi kään mi wiɛ wä te mi la̱r kɛ ɣöö ni ji̱ tuɔɔk jɔk wec ɛ Nuäär bi kään ca i̱ mathin. Nuäärä tɛ kueth mi la liɛŋä mëëdan mi la liɛŋä ni jɛ kɛ ji̱th ɛ bat kuɛth kɛ raan ɛ kɛn. Ɛ cɔr miŋ dɔ̱a̱r. Cɔr miŋ kä dɔ̱a̱r. Guɛcɛ ji̱ te rɛydiɛn ɛ puc kɛ ɣöö la kuɛth kɛ jɛ kɛn bä wee guɛcɛ yɛr ɛmɛ yɛ sɛn mɛk kɛ ɣöö thilɛ mɛ lotdɛ. Lakin yɛ wee guɛcɛ yɛn te ri pa̱ny yɛ bɛ ji̱ ɛ thuɔ̱k ɛ kɔn mi̱eŋ kä kɔn ciöör kä kɔn dɔ̱a̱r. Täämɛ mëë ci dee tuɔɔk kɛ 2013 nɛy dee kɔn dee ca näk kä Jabal Iraq. Cakɛ ni ka̱n kɛ ɣöö ci wul wä ya cɔl ɛ Puɔl Naŋ Manyɔk. Cɛ diet ɛ cɛ garaar ɛ ka̱m raar. Kä cäŋ ëë lat kɛn ɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ca na näk kä Jabal Iraq. Kä nɛy tin kɔn in ci ben ni nyal kɛ rɔ̱diɛn ɛ IO biba. Puɔ̱ny ŋuɔ̱ɔ̱n ëë thi̱n kɛ Nuäärä ya na näk wanɛ mɛ tɔ̱. Cu na ka̱c raar kɛ run waŋ rɛy Jubɛ. Duŋ thilɛ wee kɛn cärä tin kɔn te rɛy wec in wanɔ ca kä yan. Ɛ Puɔl Naŋ Manyɔk kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö nɛy tuɔɔk wanɛ mi ɛ duundiɛn tekɛ jiänä kɛ ɣöö kɛn nɛy tëë nak kɛ naath ɛn wanɔ. Mëë ci thuup ɛ ben raar kɛ run waŋ ruac naath ɛ gaarɛ ɛ nɛy tëë kɔn ɛ anana piny thia̱a̱ŋ kɛ nɛy ti nyal kɛ rɔ̱ ɣa̱c ɣöö bi ba aiwa. Khalas. Kɛ wec yɛ wä raar kɛ liw go̱o̱rkɛ ɣöö dee ŋuɔ̱ɔ̱th thun ɛ tiecni da̱ŋ rɛw. Dee nɛy ni kɔn i̱ cual i̱ ji̱ Equatoria tin guɛckɛ yɛ ya̱r mar kɛɛl kɛ Nuäärä kɛnɛ kä Nuäärä te wanɔ dee kɛ näk rɛy Jubɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ tekɛ jiän kä nɛy tëë na̱k kɛ naath. Cuɔ dee ni yo̱ la̱th carɛ rɛy Jubɛ. Kɛ nuäärä jälɛ li̱i̱ li̱i̱ jɔany kɛ wuɔ̱thkiɛn rɛy wec wa̱a̱ rɔ̱diɛn go̱rkä ti muɔ̱ny muɔ̱ny ŋɛn dhiac raar nanɛ ya dhiac näk raar. Jäl kɛ li̱i̱ li̱i̱ thärɛ rɛɛnɛ dee raan bɛ pärä a ki̱ ŋut jɔwdɛ. Dee diääp ni ɛ thäkiɛn derɛ tɛɛth kui̱cɛ min ca la̱t cɛ te ji̱nä mä bɛ waŋdɛ la lɛpɛ kɛ run waŋ. Ya bɛ peth bä guil ya bɛ yɔ̱r kä nɛy ni te jɔw wec ɛ gar ɛ ɣöö yɛn wiaadinä. Ɛ leŋ wi̱c tuɔɔŋ wanɛ mɔ. Ɛ Kuoth bä kɛ ɣöö cɛ mi ciek ɛ mëëdan cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ tuɔɔk. Köŋ ŋot dee mɛn buɔ̱t ɛ bɛy yɛ te lɔcdiɛn kɛ nuäärä ca gua̱a̱r ɛ la thiap kɛ kɛn ba jiɛ bɛy ɛ cɛ rueecni ɛ cäŋ ɛ a näk ni naath cäŋ ɛ bä dee kɔn nyɔk näk nɛy riɛr kɛ nɛy dee kɔn. Tuɔ̱kɛ nɛ kiɛn tin muɔth thuɔ̱ɔ̱lä tin lät kɛɛl kɛ government kä Jubɛ la bal a ti̱i̱t kɛn ɛ ɣöö tɛ riɛk ma ben mä dee nɛ kiɛn moc ta ba wu pek kä ɣöö yɔw baaŋ. Bi ram a lo̱o̱th gueth dämi wëë thok ɛ go̱r. Kärɛ nɛn. Luny jɔw ɛ kiɛr i̱ yɔɔp ɛ bä ruɔc ni rɔ duëëlɛ bi tin yam wä yio̱w bi wä tɔ̱ɔ̱c kä puɔ̱nduɔ̱ɔ̱kni. Mä wä riɛkdiɛn ben run waŋ bikɛ bä wëë yɛ gaat. Ti la röl ɣä mä kueckɛ kɛn kä ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɔmɔ mä bekɛ nä. Ɛn nɔmɔ jɛ tuɔɔk in cäŋ i̱ kän täämɛ jɛn a thi̱n, jɛn a thi̱n ɛn täämɛ. Ɛn guäthädan köön ëëdan ëë lo̱kɛ ni ɣöö ba nɛn ba kä cip ciek ɛmëëdan ëë kɔc tuɔɔk ɛ 2013. Ci muɔ̱t mä muɔt kɛn ɛ naath ɛn täämɛ yɛ ben rɛy Jubɛ jɛn a thi̱n. Kɛ ŋa̱ nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn ɛn ëë ciɛ ɛ liŋ ɛ ca naan ɛ ta̱nɛ naath rɛydiɛn. Köön gua̱a̱k ɛmɔ gua̱a̱k ɛmɔ man ɛ jamiɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal tekɛ lätdɛ ɛn wani. Ɛn gua̱a̱k ëë lät naath thi̱n kä da̱a̱k. Koc ciɛ dhɔr mɛ ca ri̱i̱n ni jɛ a wi̱c lätdä mɛ nɛy tin la wa̱a̱ rɛ go̱o̱l la̱t ti thil la̱t kɛ Jubɛ bia wä lät thi̱n. Ta̱nɛ kɛ naath thi̱n ɛn gua̱a̱th ɔ nëëdan. Ɛn täämɛ nɛy tin kɔn in jäl ɛ yic ɛn wanɛ mɔ kɛnɛ ka̱p kɛ nɛy a gɛ raar ɛ yuɔr piny ɛn puɔl naŋ ëëdan. Ci la̱tdɛ ku ben ɛ täämɛ ba ku dhööm göölä ci mëëdan ëë dee yɛ la̱t dee na diaal kac thi̱n ɛ ɣöp. Ca wä ba nɛn ba ŋa̱c. Kä Junub Thudan kä nɛy tin ka̱p kɛ thul thädɛ ca mɛ ka̱c ciep ya bi nyɔl länɛ kɛn täämɛ. Kɛ ŋa̱cni ɛ ɣöö lawnɛ nɛy ti ca duɔ̱ɔ̱r ti̱i̱t ɛmäni ɛnɛ kɔn ba kɔn ku luc ɛn täämɛ. Koni ɛn ɛ cia ɛn ɛn ca lath wi̱i̱dan ɛn ɣöö kɛ nɛy tin kɔn ca na näk ɛn wanɛ mɔ te lat ɛmäni ɛn ɛ yiëk ɛn te di ɛ kɛ nuäärä. Kɛ party yual ɛ ɣac ɣöö canɛ kɔn. Mi ciɛ ku lan ɛ gaat kɔn ɛn ɣöö nɛmɛ ci tuɔɔk ɛ te nuäärä tekɛ tɛr thi̱n kɛ kɛn nɛy dee ya na näk ɛn wanɛ kalath. Min ni wä ca tuɔɔk te ni̱n da̱ŋ rɛw ti te i̱ ruac ɛ pa̱r kä i̱ ruac ɛ wur nan in ca cɔl ɛ luur ruac ci nɛ kɔn te riɛk ɛn täämɛ kuakä target. Kɛn nɛy diaal ɛn jäl ɛn wanɛ mɔ ya jiɛ jäl i̱ li̱i̱ li̱i̱ ɣä ruaadu ka̱p wä ji̱ ba i̱ cuɔr gäk ɛ ba i̱ bal bi bal. Ram nyɔk gua̱a̱r duŋ ŋäc ɛn täämɛ. Kɛ jɔth dee pa̱r kol kɛn jɔth ɛ ca lar ɛ luur ruac ɛn ɣöö kɛ nɛy dee kɔn ɛ ca naan ɛ kɛ nɛ kɔn bɛ dɛl ba lɛ wer ɛ kɛ nɛy tin ca naan ɛ kuec kɛ gua̱a̱th ɛn bäkɛ thi̱n. Mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ŋuɔ̱k kɔn ni jɛ kɔn ɛ ciɛk ba wee kɛ nuäärä te ca naan ɛ wanɔ. Kac cɛ wee kac ni puɔ̱nydan ɛn te ri pa̱ny ɛ jɛn ɛ thi̱n ɛn täämɛ naath kap kɛ kɛn wanɔ. Ɛn nopä mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee la̱r yɛ ɛn ɣöö cuɔr rɔ jak kä mi̱eŋ ti ciöör kä dɔ̱a̱r mi te mi ca no̱o̱m ni yɛ gal a liɛŋ ɛ ɣä. Mi te mi ca no̱o̱m ni yɛ mi cia yɛ nɛn yɛ bɛ raar kɛ jɛ cɛ yɛ no̱o̱m kɛ jɛ jɛ la wäk lɔcdun. Nɔmɔ yɛ tuɔɔk in te di pa̱nyɛ jɔw wec in wanɛ mɔ. Ɛn ɛ diaal in kɔn in lät da̱a̱m ni ko̱ ya yɛ lɛl yɛ mi la̱t kɛ ni na dhapɛ kɛn mɛ ya yɛ jiɛ jäl i̱ ji̱ nuäär in wanɔ ka̱p kɛn ni ɛn ji̱ bi bath tɔ̱. Ja ji̱n ɛ thiec ji̱n thil ram nyɔk gua̱a̱du kɛ ŋäc. Ko̱ ca kuɔ̱k wi̱i̱dan ɛn ɣöö kɛn nɛy tëë na̱k kɛ naak kä Jabɛl näk kɛ nuäärä ti tɔ̱ nɛy tin kɔn ka̱p kɛ ɣa̱c ɣöö kɛn ko̱n ɣa̱c ɣöö marɛ ni jamiɛ Junub diaal. Ɛn täämɛ ca lat ŋuɔ̱k kɔn ni jɛ kɔn ɛ ciɛk. Nɛy ni kɔn in go̱o̱r kɛ ba nyɔk mar thi̱n kɛn ji̱ Equatoria. Ti law nɛ wur mi a cɔl a Nathaniel Oyet. Ɛn nɔmɔ mi lot rɔɔdɛ canɛ rɔ dee jakä mi̱eŋ ti dɔaar derɛ gɔ̱a̱n ɣöö den ɛ waŋdan lɛ. Ɛn ɛ yɛ dee tuɔɔk ëë lo̱k kɛ wur mi yual ɛ Puɔl Naŋ lo̱k ni ɣöö bakɛ cip ɣöö banɛ ka̱c raar kɔn diaal bi ji̱ social media yɛn ɛ rɛɛt ca na nyɔk ɛ näk kɛ 2013 ma bɛ ɣa̱ktiɛn bɛ jakä kuɛy ɛ bath. Ɛn täämɛ yiëë ɛ ku loc thi̱n. Tɛkɛ wur dhɔaar ram mi ca cɔl ɛ mi yual ɛ Riw Mut. Ɛ ko̱r mi wac na gaak ɛ ja̱a̱ŋ kä Dɔ̱ŋ Loc. Go̱o̱rä mɔ kɛ ji̱ pa̱a̱r yɛŋä tɔ. La thiääk kɛ ji̱ wala ɛl wee dɛ tɔ. Kä jɛn ɛ gar mi te wi̱c mi yɛ lɛl yɛ moc ɛ jɛ käk kiɛ yɛ moc kɛ mi la te ti la duɔ̱ɔ̱p rɔ wi̱i̱dɛ cuɔ̱c yɛ. Duundɛ ɣöö ɛ yɔ̱ŋ ɛn gɔaa jäl kɛ biɛcnä kɛ jäl kɛ jal ɛn wanɔ jäl ɛ nɛ yio̱o̱k kɛ bä thil ram käp yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛ yɛ wä bän tiɛw la wëë dhɔr gua̱a̱r wëë dhɔr gat rɔ bul ɛ puɔ̱t bɛ yio̱o̱k kɛ wä ŋak duëël. Ɛ yɛ rɔ jiɛ giri̱i̱dɛ bɛ jiɛn bɛ wä mɛ yual ɛ jiɔw kɛ rɔɔdɛ wä math kɔaŋ thi̱n yo̱ jal kɛ kiɛɛr rɛy kaar. Jäl ɛ thii war ɛ näk ɛ luɔnɛ. Jäl kɛ jɛ rɛy kaal ɛ wanɔ. Na bɛ ri̱ŋ kɛ wëë thok yiëër. Wi̱i̱ wi̱i̱ ɛ mal. Ɣä ca na diaal thuk ja̱a̱ŋ. Na diaal thuk ja̱a̱ŋ lo̱o̱ wä na ɣɛ wëë ri nɛy ri te thi̱n. Yɛ ku bɛ guic ɛ bä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ yiëër thok wath many to̱l mɛ te thi̱n kiɛ bän tiw. Yɛ bä guic kɛn ja̱a̱ŋ kɛn nuäärä ɛn dhɔman ɛmɛ dan a la̱ny wäthkiɛn guɔ la yian ɛnɔ. Te ɣɛn wi̱i̱ yiëër ɛ wanɛ mɔ. Ko̱n ɛ ya la̱ny päl ɛ nuäärä cu ja̱a̱ŋ pa̱a̱r yɛn yuɔɔ ŋot kɛ mä yiëë duɔth länyä la̱ny kɛ wäthkiɛn i̱ biɛn ɛn wi̱c la yian. Ba ŋa̱c ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ɛnɔ wi̱c mi yor yor nɛ ba lɛn ɛ ba nɛth piny ɛn ɛ ba päl yio̱o̱c nhial ɛnɛ. I̱ yɛ ku bɛ guic yɛrɛ yɛ luaŋ raar amäth yɛ ri̱i̱n ni dhɔr mi yɔal ɛ kuur ɛ däp däp. La wä dhɔr gat nyiman wä gua̱a̱r cɔl ɛ yɛ gat nyiman yɛ ri̱i̱n thi̱n. Yɛ bä gɔp ni to̱ŋ yio̱o̱n kɛ da̱ŋ ŋuan. Kɛ wëldɛ. Käc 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 yɛ bi̱i̱rɛ mi nan te jɛ yɛ yandɛ rɛ dɛ yɛ puɔth lɔrä. Dhamana mëë dee la jäl na lɔrɔ bɛ yɛrɛ jiɛ bi̱i̱ mi läth puɔ̱nydu. Ɛn thilɛ wä la bath mi ti thi̱n bä la bath ni ciɛŋ ni ti kɛl kɛɛl ca nhɔk kɛn di̱t te i̱ pieth ni piny cieŋ ni la jäl lɔrɔ kiɛ bɛ rɛ la jiɛ ma ŋak bä ɛn jiɛn jäl kɛ kuɛ wä rɛɛk bän tiɛw jäl ɛnɛ jäl nyierɛ ŋɛw ŋɛw. Jäl nyier jäl kɛ lɔrä ɛn dhɔman ɛnɔ mɔ thilɛ wä bieyni jäl naakɛ pua̱nykiɛn baaŋ ɛnɔ. Yuɔth ni rɔ yio̱n ɛ yɛn la wee dɛm inan in la ŋa̱a̱n i̱ ciaŋ jäl yɛ nyɔɔn i̱ yɛ kath rɔ däär yɛ riŋ i̱ cul yɛ riŋ ɛ wi̱i̱ yiëër. Garbol wä la lär cɛ kɛ mäk tɛmɛ. Ca bakɛ yɛ jiääk ɣä. Ca jiök wurɛ gat nääru jɛn ɛ wä na nääth nɛn te ri pany ɛn täämɛ ɛ ɣöö yɛ nyɔc luny bolithni wä jɛ kɛ wa yɛ käp. Gat muɔ̱ɔ̱t ɛ mal cɛ wä wurɛ ya na wa ya na diaal thuk ja̱a̱ŋ. Kua̱cilɛ nɛn näk na rɔ. Cɛ wä kua̱cilɛ nɛn go̱r ɛ ɣöö bi na wä bi na jiɛn bi na wä ni dhɔr mi yɔal ɛ do̱ŋ loc. Ɛn ni kualɛ wä wiakä do̱ŋ loc kuɛ la leŋ wä kä kä ja̱a̱ŋ te ni thok wath ti. Dee na rɔ dee näk ɛ ja̱l kä tekɛ kɛɛl kɛ naath ɛ wanɛ a jiök wä rɛ rɛɛ mɛ mat ɛ te nɛy diaal gat muɔ̱ɔ̱r ba i̱ yieen ɛ kumɛ ɛ wä thiek kɛn. Tuɔ̱ɔ̱r kɛ naath riŋ kɛ pek ɛ wä jiɛɛn wi̱c yan ɛ bɛ yiɛth kɛ biɛth ji̱ kɛɛr ɛ thɔl yiëë wiɛ kä juɔc ni kui̱ yiëër. Ni kam i̱ yiëër ɛ kui̱ nam ɛnɛ. Cu mäni mɛ ya bɛ luäŋ kɛ ka̱p ya naŋ cäŋ. A jiɛn in ci tuɔɔk ɛn ɔ dhɔr i̱ yɔal ɛ Jubɛ ɛn te ti pa̱nyɛ ci na. Ɛn täämɛ ci na rɔ lɛ näk ɛ ja̱l mɛ dee na lɛ wä com ni nuääri tin te rɛy cieŋ bi na yo̱o̱ pek nuääri tin te thar kal ɛ wanɔ. Ni rɛy rɛɛ kɛn te kua taar gɛt ɛ wanɔ mɔ te ti pa̱nyɛ. Mi luni ɣöö ram mi jäl kä rɔaadɛ ɛn wanɔ mi ci rɔɔdu tit ŋäcni jɛn ɣöö tia̱kɛ mäc kälɛ. Cäŋɛ min yɛn buɔth yamɛ puɔl na yɛ ɣɛ dööth jiɛc ram ɔ jalɛ. Ɣöö mi wi̱i̱ rɔɔdu jiɛ duɔ̱ɔ̱r to̱ŋ bɛ ro̱ŋ dhokdu koth thilɛ gueec da̱ŋ rɛw di jäl kɛɛl. Ɛn dhɔ ram mɛ jiɛ wi̱i̱ thi̱n ɛmɛ wi̱i̱ rɔ wä no̱ŋ raan bɛ guic yɛ yaŋ ŋuan jiɛ ram mɔ kɛ jalɛ bi jiɛn ɛ li̱i̱ wi̱i̱ wä. Wi̱i̱ rɔ wä go̱o̱r gua̱a̱th thil nɛ rɛw di jäl kɛɛl rɛy Jubɛ ɛn te ti pa̱nyɛ. Ko̱ ca na keth ɛn situation te rɛy dhɔaar gaar. Mi luni ɣöö täämɛ jalɛ kɛɛl. Mi wëë wä te ram ba käp kiɛ ya yɛ nɛn la wä rɛw. Bum nööŋdun. Lakin mi ya jiɛ ram kɛl ŋa̱c kɛ thil ram mi biɛl lat. Ba käp ba wä ga̱ŋ gekä. Ni mëë ci ga̱rä ca ruac ci lur ruac ruac kä ci wur yɔal ɛ pa̱r kuɔl cɛ ruac. Ala ɣöö cɛ cop ni lɔc nɛɛni tin kɔn in tin thiääk kɔn la ji̱ tɛ̈r ran ɛ wanɔ ɛn ɣöö nɛy nak ɛna kɛ nɛ kɔn. Thilɛ mi ba wä luäŋ ɛ käp cuɔ̱ŋ thi̱n ba lueeni yɛ nɛɛkɔ ni tia̱a̱ kɛ Jubɛ ɛn te ti pa̱nyɛ ɣöö tiɛɛt ɛ jälkun thäär ɛ rɛɛnɛ ɛ mäni yɛ nɛy tin kɔn in tia̱a̱ dääp bäŋ wanɔ. A yɛ ca mɛt i̱ thilɛ ŋu. Wäc rɔ̱dun, wäc rɔ̱dun ɛ wanɔ. Ɛn täämɛ naath ka̱pkɛ kɛ wani. Te nɛy ti wa ya käp yɛn a jiö nööŋ ɛ ciötkiɛn. Mä ya wa ciötkiɛn wä nööŋä bɛ rɔɔdä nyɔk ɛ ben jɔk run waŋ kiɛ bäkɛ jäkä ji̱ thiat jiath liey. Mä wa wä thiek waŋ run wä yom la̱t cä la göörä bä ruac. Tɔ̱ŋ bi ji̱ thar jiath liey bikɛ lɔaar run bäkɛ jäkä kɛ. Mä wa ciötkiɛn wä nööŋ ɛ nɛy te ca käp tɔ. Ɣöö ba bɛ la̱r family ni kiɛn ɣöö na ŋot dee mä ka̱p kɛ kɛ ŋuan. Ɛ jiɛn in göör min bapɛ nhɔn ɣöö banɛ bɛ ciɛr kɛɛl kɔn yɛ cɛ bi jiäny thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɣöö ca bakɛ dee jiäk. Kɛnɛ wut in nhɔn ɣöö banɛ bɛ ciɛr kɛɛl kɛ thiaŋ ɛn ɣöö kɔn mɛ ta̱nɛ rɛɛk canɛ bi go̱o̱ri jɛ banɛ rɔ nyɔk muɔ̱c ti nyuɔnɛ muɔ̱c kɛ ret. A ji̱ community kä tɔ la kuam nɔnɔ rɔ cuɔnɛ muɔ̱c ciöt rem mɛmɛ mɛnɛ. Jɛ thil mɛ nyuakɛ muɔ̱c ciöt rɛydan nɛ mɛ mi a cɔl mɛnɛ kɛ ɣöö wiɛrɛ piɛm party kä nɔmɔ thilɛ mɛ no̱ŋ kɔn. Nuɔ̱ɔ̱r youth kä Nuɔ̱ɔ̱r youth ti la ŋuɛ̈tnɛ gua̱a̱th a tekɛ thi̱n a bikɛ nyuur thi̱n. Mɛ te mi go̱o̱r luäk ba pär rɛy dhiŋ la̱r ba te riɛl lim ba yio̱o̱kiɛn yuɔr piny ba kä naŋ guäth a go̱o̱r kɛ kɛn ba wä la̱r kɛn ɔ. Cɛ dhäthik yɛ thuɔ̱ɔ̱c jɛn in ban la̱r ni nɔ. Thilɛ ti kɔ̱kiɛn banɛ nyɔk muɔ̱c kɛ rɛt dee nɛ mɛ ya cɔl ɛ ŋuŋu. Thilɛ. Mi yɛrɛ moc ma nuäärä mɛ tekɛ Facebook mɛ go̱o̱ri jɛ bi nuäärä markɛ jɛ yɛ ta̱a̱ min tekɛ ɣaac dhɛk. Bɛ la̱nɛ per rɛth dhiëŋ mɛ lim naanä ter yɛn kɛ ɣöö ba kä naŋ gua̱thni ti wanɛ kɔn luäth thi̱n. Mɛ tekɛ thar jiaath liec mi yi puɔm yɛ ta̱a̱ min ka̱p kɛ jɛ Jɔ̱ɔ̱n Kɔaŋ thar jiaath liec bɛ lim ni yɛn terkiɛn kɛ ɣöö bɛ nɛ kɔn wä luäk. Thilɛ party mi nyɔn ɛ moc support go̱n in ba nyɔn no̱o̱ŋɛ nɛmɛ party mɛnɛ go̱o̱rɛ jɛ ba la̱t kɛ ɣöö ter ŋa. A ji̱ ram mi la liŋ jɔthdɛ kɛ nuäär mal mi gɔaa. Nueer ni ɛ nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw mi te mi go̱o̱r luäk bɛ la̱r yɛ bia ɛ la̱th lätdɛ kuɔm bia ter kun lim banɛ gaat kɔn wä luäk gua̱thni te ɣä thi̱n dɔ. Party dan in ma wee di nakä kɔn jɔwdɛ te di pa̱nyɛ mɛ yual a ɣa̱c ɣöö thil kɔn party dɔ̱diɛn banɛ nyɔk kɛ ret. Mɛ bi kɔn ɛ nyɔk naŋ raar go̱lä. Raaŋ ni wec mäni gua̱a̱m mi nan kɛ kɔn ɛ wanɔ ca kɔn kuɔth thi̱n ɛn kumɛ yɛn ɛmɛ la lo̱o̱n ɛ jɛ cɛ ro̱ŋ ni wi̱i̱dan canɛ ro̱ŋ thi̱n ɛ puɔt. La̱rkɛ duɔ̱ɔ̱r yäŋ thil yäŋ mi thil a lakä kɛ ɣaac ɣöö ba mar thi̱n kä ba yɛ wee kɛ nuäärä ɛn tɔ. Mi lo̱o̱n yɛ ku gɔaa mi ca kɔn jiöön nɔ kuanɛ wä thi̱n kɔn diaal. Mɔ bi ɛ pen ɣöö ba na ja̱a̱k ba pen na ja̱a̱k ŋu. Ɛn in pen yɛ ɣöö bɛ la na ja̱a̱k ci gɔaa ɣöö tɛkɛ nyin kɔn tuɔp tuɔp rial ka̱m rɔ̱dan ti lo̱o̱n nɔ rɔ. Mɛ canɛ ku cuɔ̱ŋ guäth kɛl kɛ ciök kɔn diaal ɛn täämɛ ɛŋu dee kɔn pen ɣöö banɛ wi̱i̱n rɛy nuäärä mɔ kiɛ rɛy jɛ nuɔɔpɔ. Kɛl in te nhiamdan la̱th rɛn nän jɛ läätdä kɛ ɣöö ɛn jɛn in kuɔk kɛ kɔn thi̱n nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ni kuël ɣɔ̱ɔ̱k tin ca na wä nä gua̱th rɛ te wa ɣɔ̱ɔ̱k kuël thi̱n ɛ mujrimin tin jiɛc nä jiɛndiɛn tin bi jiääk bä tɛkɛ duɔ̱ɔ̱ri gööl ɛ a rɔ mar guäth kɛl. Ci duundiɛn in jäl kɛ kɛ jɛn ɣöö a ɣöö bi ba bäth ɣöö ɛ yua duŋ bum mä la̱t kɛ nɛ jɛ ram kä Junub in täämɛ. Ɛ yɛ ram mi lät mi jiääk kä Junub. Bɛ wä a ɣöö bi ba. Mä ca kɔn ku kuɔth thi̱n ni nɔ kuanɛ nhɔ nhɔanɛ. Mä ca kɔn kuɔth thi̱n kuanɛ nhɔ kuanɛ guɔ̱ɔ̱r kuanɛ nyuur thi̱n. Lakin kɔn in kɔn ta̱n rɛɛnɛ a ji̱ thɛ dɔ̱diɛn mɛ nyuanɛ a käret mɔ mɛnɛ kɛn in da̱kä kɔn piny in tɔ̱ tin lo̱o̱k ni nɔ rɔ bi raan iwä ya duundä lo̱k. Kä tɔ̱ŋ guɛy ɛ yɛ mi nyun nyun mi thilɛ mɛ no̱ŋ ɛ kɔn. Tin ci lät tin, tin ca lät ti gɔw la̱t. Ɛ man mä nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ lät ci la̱tdɛ cɛ cop rɛy nath rɛy ciëndan rɛy nuäärä. Ŋa̱ckɛ gɔɔydɛ kɛn ɛ thar jiaath liey cɛ lät ca ŋa̱c rɛy nuäärä. Ɛ thar jiaath liey cɛ lät ci tetdɛ cop rɛy nuäärä kä tin ŋua̱ŋ kɛ naath ɛ kɛn ɛn wani. Ɛ wec nuäär jäl kɛɛl. Mɛ ka̱pkɛ ɛ Yɔm Diŋ Biɛl Dɛɛŋ kɛnɛ nɛy tin kɔn in ca rɔ yuk na in thɔŋɔ. Näkɛ wur mi yual ɛ jiök kɔw kɛn nɛy tɔ lät kä la̱t mi di̱i̱t mi cikɛ ni̱n 24 thaa ca nuäärä ca kɛ ca. Ta̱nɛ Green Tɔɔr Lany Cow mɛ ka̱pkɛ ɛ Nyɛbaŋ Wuɔr Ruɛɛk. Lätdɛn wanɔ kɛ ɣöö thöpɛ jɔthdɛ nhɔk ɣöö nuäärä dee kɛ tek tek mi gɔaa. Ɛ Nuäär dot TV min ka̱pkɛ ɛ Nyandɔw Pal lätdɛ kɛ ɣöö nuäärä dee kɛ. Ca bakɛ pen kɔn ruac mi luni ɣöö ɛn te ti pa̱nyɛ bɛ gä kɛ ɣöö ca bakɛ jiäkɛ. Nööpä ni yɛ ɣöö tin kɔn in la̱tnɛ tin da̱kɛ kɔn piny cuɔnɛ kɛ nyɔk no̱o̱ŋ rɛydan. A jɛ thil mi cual ɛ organize mi kuɔkɛ mi ba nyɔk ɛ leth piny go̱lä. Ti yɛ kuën yɛ. Ɛ thar jiath liey. Ɛ wec Nuäär jäl kɛɛl. Ɛ man mä Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ka wä mama mual diaal. Kɛ nyier tin kɔ̱kiɛn ɛ lɛl ɛ ruac ɛn wanɔ kɛn gua̱th tin ŋa̱c yɛ näk kɛ tin luak kɛ Nuääri ɛ kɛn. Ɣän bä cuɔ̱ŋ ɛnɔ ni anɛ ca bakɛ täämɛ lɔɔth ɛ ruacdä. Min luni ɣöö banɛ lɛ jiäk kɛ gua̱a̱th mɛ dɔ̱diɛn. Ani ɣöö nɛmɛ lathɛ jɛ lätdä kä jɛ rom rɛydun kɛɛliw. Kɛ nɛy ti ca näk tɔ ca kɔn mat thi̱n wa näk kɛ kɔn. Kɛ ɣöö ca la̱t ɛ gaat kɔn. Kɛ ɣöö nɛy la̱t kɛ jiram kä Junub ɛn ɣöö yakɛ ni kɔn cä jɔɔc kɛ gaat kɔn ɛ kɛn ɛ kuecnɛ ni ŋɔaa. Ya kɔn la thi̱n yan a ro̱ŋ thi̱n min luni ɣöö bia rɔ̱dun ti̱i̱t gua̱th rɔ jal a thi̱n raaknɛ wec ɛ kath kath a wanɛ mɔ tɔ̱. Ɛ jɛn in bapɛ nööm ni yɛ kɛ thiaŋ kɛ Nuäär man mi gɔaa. Dee wä teti dee rep ni kɔn thok duëël lan kä täämɛ luath wec ɛ capakɛ min luni ɣöö banɛ lɛ ji̱ kɛ jɛ gua̱a̱k bëë mɔ kɔn ni̱n ti gɔw kɛnɛ bëë ni. Bia te mal. Nuäärɛ malɛ mi gɔaa gaat ki̱i̱r ka ki̱i̱r malɛ. Malɛ mi cuec. Kac pec. Ma bo̱o̱r malɛ. Ɛmɔ yɛn nɛy diaal in ka̱c ciöt kun mɛn cin ɛ puɔ̱th kua̱ran ɛ Kuoth ɛ jɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Nuäärɛ. Ɣöö Maria malɛ mi di̱i̱t, Mary Kuɔl malɛ, malɛ mi gɔaa, malɛ mi cuec. Cä thuɔ̱ɔ̱ny a maar tɛkɛ ca bakɛ lɔɔth ɛmɛ wanɛ ɛn te di. Ŋu ɛ ruaacnɛ kä te di dee rep ni kɔn kä ŋu ɛ ruaacnɛ kä ɛn te di jiäkɛ. Mi luni ɣöö banɛ lɛ jiäk ɛ jɛ gua̱a̱th ɛ bëë mɔ. Mi wëë wä te mi jiäkä kä nɛy tin kɔn in wa ka̱p kɛ jɔw wec in wanɛ kä Jabal Iraq. Kä bɛ wä ka̱m yɛ thar jiath liec bia wä nyuur thi̱n run yɛn ɛ Jɔn, yɛn ɛ Jɔn. Bia wä nyuur thi̱n yɛn ɛ Jɔn Kɔaŋ mi wa ciöt nɛn ɛ ta̱a̱ go̱o̱r ni mi wa kä wä nööŋ kä bä ka̱m yɛ bia wä wanɛ bia wä ruac thi̱n. Kä wä wä thi̱n duɔ̱ɔ̱r kä bia wä nyɔm a lätdä ɛn ɣöö nɛ kɔn tin te kä Jubɛ. Ɛn duŋ Jabal Iraq ca wee nɛ kɔn tɔ ya na nä tɔ ɛ party in yɔal ɛ ɣac ɣöö in ka̱p kɛ gaat Nuäärɛ. Mi luni ɣöö bia jɛ läth lätdä bia jɛ nyɔk mär nɛ kɔn ɛnɔ. Bia te mal a Kuoth.